Ni Ama Lakay Gasin, Tibang Lakayen. Kaput ibugan ni Ama Gasin, iso din ang kadawat dahil tibugasi anagan dahil yung lugar. Naminsang daw, anapan ni Ama Gasin, di kabakiran, nagkali tibuga. Tibuga ket makagkali amakan. Kanang nga tiube, na imas reto'y, mabalinay si pusot, hindi na boy. Hindi nga, agkalkalin masingsinga ka naging danot, inuyod-guyod na dagitoy ket na dinag naging abuhos. Nagkakarayam naging abuhos, hindi baginin Ama Gasin. Nagsariwagwag, nagkudkod ket nagsariwagwag manin. Nakita na yung balay ti abuhos. Nagpanulot ni Ama Gasin. Kaya't naktakwaten mabali na kanen wenno silaen. Napanyaro na gayag ikadwana ng tuktok ti balay ti abuhos. Nagalat ay ti garami nga panagsiram na ti abuhos sada dinalusan. Kalpasan na minuto na ni Ama Gasin ti nanad ang abuhos. Sana'y nayaban na ti kadwana nga nagalaket ng handa. Nagkatawa da, kaputat na ginaimas, ken permitragrasakda. Ladies and gentlemen, contingent number 6,